إن الحمد لله حمدا وشكرا لله صلاة وسلاما على رسول الله واهدنا الله على سنته وعمسنا على ملته وبعد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Alhamdulillah, digaga ada kami yang mengesik dibuada ilalana iwat magbarakay indrengi ilalana di as-sumaja ta'ihum ma'asalagi sanganina ada alhamdulillah sebagai bentuk ucapan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Irfan Allah Subhanahu wa taala pada mereka siaga iganna pabbere indregi pabbenyaman ilalanna aku tumalinota terlebih-lebih nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan nasabani angkat malas hadir di tempat yang penuh barakah ini, di hari yang sangat besar ini, di waktu yang penuh barakah ini, hari raya kita sebagai umat Islam, yakni hari raya Idul Adha. Kemudian salawat serta salam semoga tetap tercurah kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ialah Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan fil alamin fid dunya wal akhirah. Kemudian ialah Nabi sebagai al-Mustafa khatmil anbiya fid dunya wal akhirah. Asyrul muslimin wal muslimat sedang jamaah Allah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dua dalu kejadian merajat lana lino ia mencajitan ra'alat birana dan niya arajanganna agama salungi niya kia memula-mula kejadian meraja lana ia soya ya dari itu nomor seti maddatu sabbu orwan yang niya makunrai pada maddampungan ni padang Arafah pasukku ipak kasiwiyang hajina ia menangar umat sallam lain-lain apolina maddu parupang bahasana dan niya bangsana engkamanan makukoy di lapana bulu Arafah dengan pengorbanan yang sangat besar meninggalkan sanak keluarga yang tercinta harta kekayaan dan tanah air tempat kelahirannya demi menghadap panggilan ilahi Rabbi. Nah pada engkau yang itu pakaian mapute sassa tanrijai pada nabuare makkada labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak Allahu akbar walillahil hamd. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-hajj mabrur laisa lahu jazaan illa al-jannah. Bertuanna na iya haji kalimai degaga pamalena sangalina surga pamasena pong Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Maduanna kajian maraja dan yasaiwe jalan tu majuda sabbu masallan orwane entre makunrai anana tomatua pada lauman ngiritang ngalapangange
enrenge lauri masjid pada main oi pasilan hareng sempajang Allah perkarobana rigau engkana pamegai apuji-pujinna tanrang aset-setinna sebagai umat Islam pada engkau maladiji pada engkau malasab baik sab paling depan maupun sab paling belakang tidak ada yang membandingkan kita di rumah Allah baik pemerintah maupun rakyat biasa angkamanang itu dan makasirian angkamanang hadiriki panggilannya Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar walillahil hamd. Kemudian yang ketiga, kejadian meraja dalam yaswewe yanaitu pada angkaman segi pakabawi paringarata lobi serajarana pangulutan Nabiullah Ibrahim alaihissalam nasabari ujianna fulari Allah ta'ala riwayat surona geri anak nariasangi Nabiullah Ismail alaihissalam. Menurut sejarah Makkah pangulutan Nabiullah Ibrahim 40 tahun ni purana nakawing binina riasangi Siti Sarah nabi gaga yuring dalle anak-anak pelipung Allah Ta'ala yang karena masara inna wa pikiri Makkah narik komate kamati ni ganawating paterru agamana pung Allah Ta'ala nasaba tigaga wijabijakku nangapar suru Ibrahim ribinena Siti Sarah sarikuang mangipubene riasangi Siti Hajar emrenge de namita purana kawing de toha napattu milladong ripong Allah Ta'ala sarikuang mangi ripakadalle kiwi bija-bija yang soleh dan soleha rimakadana Nabiullah Ibrahim dalanna pallidohanna Rabbi habli minas solihin betuanna kuang tapakadalle kikalalu bija-bija iya madecenge enrenge anak turu niat soleh dan soleha. Kemudian nariterima nilaiwan Nabi Ibrahim nasibawai cadiurio nasabahana orwane. Na iya riwatu ripakadalekinna pangulutan Nabi Ibrahim ana yaman minasai. Yana turiasange Nabiullah Ismail alaihissalam temma kariyona itu nasabah Nabiullah Ismail saya anana maturu ana maring kalinga ada ana mancaji cayana matanna buana atinna aruddanganna temapettu napede law esoe marajatona anakna pangulutan Nabi Ibrahim napede menretona papojinna ri ana sedisetinna riolo de na panajadi Ismail purameman ni pangulutan Ibrahim makaroba hisapku bembe taluratu tedong seratu unta nainapani Makkah Nabi Ibrahim Nabi nengi engka anak purwane narika pung Allah Subhanahu wa ta'ala namun anakku gireto kemudian ricobai Nabi Ibrahim pung Allah ta'ala untuk gerei anakna iya kanyang napodie masir pesing tapana maraja sabarae manyamang inin nawai dan niya masero mapujie di ambo indona sarekuang mengi naman nasa meloy Allah ta'ala mitay magkada tegar masero na poji Ibrahim anak naga yari ga farintana pung Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamd. Naingia Nabi kita Ibrahim alaihissalam say tomatan na tapona nania papodina ripong Allah Ta'ala de na magkada anak na yarga orang paranna tarik komparentana pong Allah Subhanahu wa Ta'ala rela tarima isibawa madece riwayat narapi na umurna Ismail 7 tahun engkato magkada 12 tahun pangkalingan sabda Nabi Ibrahim dilatin rona magkada Ibrahim paduk bani tinjamu riwayat lain kalingay sabda si mata Nabi kiri kimo pimakada
nasaba iro parentai pole gari pong Allah Ta'ala endrengi pole gari setange wani madwanna nang kalinga siro saddai makkada Ibrahim paduppan tinjamu yang kawani matallunna mangkalinga ni sadda makkada Ibrahim majeppu pong Allah Ta'ala na parentakko gere anakmu Ismail kang kanna Nabi Ibrahim talingani nania na ngarang tinjana riwat tubura makaroba sisabu patarratu holo-holo Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamd riwat tumelo na padupai parentana Nabi Ibrahim nolli ni anana Ismail madeppe kemudian nabudangi makkada ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madza tara anakku wijakku Ismail majappu witako anak rilatin rogu majappu hireko pekko gitangamu anak nasaba iro Ismail sai maturu ritomatuanna de namanampe nawa-nawa de napikiri kipakutanana ambona matarru makkada ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin ammoku tapadduk panihaga na perintah pong Allah Ta'ala mati bi insyaallah talalongka saisa tau sabara Allahu Akbar walillahil hamd. Kemudian nainga liwat tumeloi nagere anana Nabi Ibrahim biasanya Ismail agili ni Ismail ni dalupan na ambona na palatugang ipapasang makadai ambo tasyolalo dua jariku tatalo masa na aja na ukido supaya de upadiri ki ambo ambo tapang ngolalo upakuritanai sarekuang mangide na masinyawa tamita ka ambo ambo tajagatoi pakayatta sarekuang mangi aja na tapisi bidaraku sareko tagere ka ambo nasabari namassa buwana indoku mitai dan niya na kurang yang palanna agere katta kasi ambo ambo nariko pura na tagere salaini onrakku lainappa talai pakyakku tatiwirang indoku nalai tandra paparingarang ambo tapaletukan lalu ikasina asalang pappas salamaku nan niya pappak karajaku lauri indoku sarikuang mengi nahaldala kang ipatungka-tungka na lauri iya liwat tubaycuku temma karo kasina melo umpelai roja siwanina indoku temma karo kasina upodina indoku tetapi lebih napoi pakapong Allah subhanahu wa ta'ala ambo ajalalo tatiwirang ingkasi indoku anak orwane nasimata mumpo paringaran na lauri iya nasabari simata mapadi atina Allahu Akbar walillahil hamd. Riwayat purana upas Ismail yang bona aga napagkalili anakna Nabi Ibrahim ay napanalan pisona melo inagiri anakna nasoro ni pangulutan Nabi Ibrahim pisona naikia teli makan re pisona urak tia petu darah tia miti uli tia sape juku tia malara nasaba nariko elona pong Allah Ta'ala temakan re anu matarangi temakang nabi akdana Ismail ambo ajak tadi terlupak nasaba napolei itu buah-buah nasabani yang makan dari soya Allahu Akbar walillahil hamd. Kemudian riwayat tumelo unna nagere anak Nabi Ibrahim turun ni malaikat Jibril disuri pong Allah Ta'ala malengi seddi olokolo riasangi kibas oleh di surga ini naru nagere Nabi Ibrahim salama Nabi Ismail poleni akan rena pisoe yamana naro digagalai sangadinna ila ullena pong Allah Ta'ala la hawla wala quwwata illa billah digagaelo
gaga ulle sangalinna ila ullena Allah Ta'ala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat sidang jamaah adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari kisah Ismail tadi kita dapat mengambil beberapa uraian hikmah dan pengajaran. Yang pertama, makita dipulari Nabi Ismail alaihissalam sedih anak kami yang tundul duai pajajanna, sedih anak tundul parentana duai pajajanna. Kasabak magai, kasabak niseng Nabi Ismail makada Indo pura pajajian kakasi, Indo pura yang baik kasih, enteng ambo pura sampah kakadalle. Nafahan Nabi Ismail makada, watunna najian ka Indoku, sitang agina okolino, entenge sitang agina okokipurwe, watunna tung kakaambo kasih, di namakada pula. Dena makkara jekke, dena makkara bosi, dena makkara mapal asoi, tegala nasan sangalina meloni sappa kadalle halala. Napahan Nabi Ismail makkara, Indoku pura jajian kakasi, Indoku pura jampan ka pamula kabijulat tuwa. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Idul Adha yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ini tidak berlebihan jamaah sekalian. Megang buku anak-anak, makita mata makita hati. Megang buku anak-anak, nariko iwarini dan malabbi falifung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nariko ifikani denjing falifung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian sukses, megang buku anak-anak nariko sukses ini mabiasa napakaryawan duai pajajanna. Banyak sekarang anak jamaah sekalian ketika ia sukses seringkali napakaryawan teman-temannya. Banyak sekarang anak-anak yang mengaku tinggi ilmunya, akan tetapi ilmunya itu ia pakai untuk berdebat dengan orang tuanya. Padahal purayusing makada narekotan niya padonganna duai pajajanta. Narekotan niya padonganna indo tay dengan ambota. Mulai jadi dena tamilo mitadete. Narekotan niya resona ambota. Narekotan niya resona indota. Mulai kapang dena matandri simulata. Jadi banyak sekarang anak-anak nareko impitan ide simpul Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam artian sukses mabiasa lupai duai pajajianna, mabiasa nagerak-gerak duai pajajianna, enringi mabiasa napakaryawan duai pajajianna. Makita kilau Nabi Ismail sedih anak tunru lori ambona, enringi tunru lori indona. Nasabak napahang makada ridallahu fi ridal walidain, suhtullahi fi suhtul walidain. Riona Allah Subhanahu wa Ta'ala tergantung ilawi riona duai pajajianta. Entrenge caina Allah Subhanahu wa Ta'ala tergantung ilawi caina duai pajajianta. Namun imaganu sukses nasedi anak, namun imaganu macan nasedi anak, namun imaganu tandena sekolahka, akan tetapi karek kota pendiri atina duai pajajianta. Pernah kita membuat menangis ibu dan ayah kita. Kesuksesan dan tinggi sekolah itu tidak ada apa-apanya. Kemudian hikmah yang kedua yang dapat kita ambil dari kisah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihissalam. Kita sebagai orang tua patutlah kita senantiasa mendidik anak kita. Ini sebagai tomatua angka gisidinaja pagpuri anata, pengpahangi anata pahang-pahang agama. Kita sebagai orang tua wajib mengajarkan anak kita pemahaman-pemahaman agama. Karena kenapa? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam in qata'a 'amalahu illa min thalathin." Nariku mati anak apuna Adam
majab kumana ngisinna amala madejenna kecuali tantu. Jikalau anak Adam meninggal dunia atau mati, maka terputuslah segala amal kebaikannya di dunia kecuali 3. Salah satunya awwaladun sholihu yad'u lahu. Doa anak soleh dan soleha yang senantiasa mendoakan kedua orang tuanya ketika kedua orang tuanya meninggal dunia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Itulah tadi rangkaian hikmah Idul Adha dan kisah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihissalam yang patut kita jadikan contoh, yang patut kita jadikan teladan sebagai orang tua dalam kehidupan sehari-hari kita, kemudian sebagai anak dalam kehidupan sehari-hari kita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم تقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma salli 'ala nuril anwar وسر الأسرار وتحية الأغيار ومفتاح باب اليسر سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال أيضا: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة ويقضي الحاجة. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نتوسل إليك بجاه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد.
اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم اصل أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب خصوصا إلى والدي terutama kedua orang tua kita yang dekat dalam hati agar kiranya berkahnya suratul Fatihah pahalanya suratul Fatihah kita berikan kepada kedua orang tua kita khususan ila walidin Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته